Imam Syafi'i ka lheueh geupeugah. Meunyoe tacok keu haba Imam Syafi'i keu geutanyoe nyan ka, bèk masalah ngon aneuk murit geudawa. Dijak keu naseuhat aneuk murit. Nyan, hai agoe meutuwah, hai aneuk murit meutuwah, hai aneuk meutuwah, kheun Imam Syafi'i. Ratusan masalah telah membuat kita bersatu dan sama-sama menyelesaikannya. Tapi pada satu masalah, kita telah berpisah. Bèk dawa pendapat, ka hana lé beusah, hana beungèh keu Imam Syafi'i. Berarti sira geujak peuidin, nyan ka hak droe ka lôn peuidin. Nah, tapi na cerita dalam sejarah, nah, nyang bahwa Syekh Yunus nyoe gobnyan mujtahid. Gobnyan seiring dengan Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal pih aneuk murit Imam Syafi'i. Cuman meunyoe Ahmad bin Hambal pendapat gobnyan mantong berjalan. Meunyoe ata Yunus hana mudawwan meunyoe kheun bahasa kita. Ha, gobnyan malém kita, lagèe biasa. Hai ngon gurèe lagèe biasa, meunoe, hana beungèh-beungèh. Tapi ka peugah lé Imam Syafi'i. 50 thôn tanyoe tamudép bersama. Dan masalah kita lewati bersama. Tetapi dengan satu masalah, detik ini kita berpisah. Hana mangat Teungku bak tapeugah meunasah nyoe Teungku Ji. Bak tameutreun-treun péng bacut-bacut sapo, tanyoe rantau. Tapi bak beda pendapat khanduri mulod ka hana jak lé meunasah nyoe ureueng. Nyoe kon kana, bèk na. Bèk bacut perbedaan sehingga lé geutanyoe taanggap nyan kon peujat hanjeuet. Imam Syafi'i geupeugah, "Yunus, kalau kamu tak setuju dengan pendapat seseorang, tolaklah pendapatnya, terima orangnya." Tiga salah. Boleh jadi betul, tapi nyang beda pendapat, ureueng ka mantong ureueng thot. Masalah beda pendapat hana peue-peue, dan geutanyoe pih nyang hana teurimong pendapat, kan meunan. Kadang peue-peue lé tasara geutanyoe sidroe teuh. Meunoe kan teungoh gob duek rapat, geutanyoe tiga-tiga lapéh keudroe teuh. Até ka itôb rapat, ka jok salam. Meubeungèh teuh ureueng ka poh 2 malam. Dudoe takheun, nyan lagèe nyoe hana kujak lé keu rapat, ka ikot keudroe keuh. Padahai ka deungoe teuh. Ikot hai ikot lé ka deungoe keu jok kesimpulan. Nyoe bèk lagèe nyoe, Bu. Nyoe kon kupeugah inoe. Nyoe inoe hana, di gampông na meunan. Nah, na keujadian lagèe-lagèe nyan. Apalagi tanyoe di sinoe tinggai. Maka karena donya nyoe lagèe nyoe, donya nyoe tak abadi, Allah sendiri ka lheueh geupeugah, hanya sedikit orang yang selamat bak lewat donya nyoe. Pakon nyoe donya nyoe jalan menuju neraka. Salah-salah tajak, lam donya nyoe na neraka. Meunyoe beutôi tajak, jalan nyoe trok lam syeuruga. Karena mandua inoe geukeubah lé Allah. Syurga di sini, neraka juga di sini. Kalau ingin sampai ke syurga, seutôt jejak Nabi Adam. Mandua jalan barô Teungku. Nuraka ka lheueh geupeugöt lé Allah. Nuraka ka lheueh geupeugöt, syeuruga ka lheueh geupeugöt. Jalan, walaupun hai tapeugah jalan tamita keudroe teuh, teutapi roh takheun mita keudroe teuh, hana tanoh. Payah tajak beuet, payah meunoe, payah meudeh, ka meunan. Nyan ngon bahasa tanyoe manusia. Teutapi seubeunarnya tanyoe ka geucipta lé Allah. Tanyoe hana pat tasé daripada masalah nyan. Nah, karena geutanyoe nyoe makhluk. Sedangkan jalan menuju ke neraka itu tugas syaitan. Iblih kan? Ithong glam jalan Nabi Adam ni kepada ipeurabot. Nyang kaya geukheun, "Ad-dunya zulma wa nuruhu ilma." Dunia ini kegelapan, cahayanya ilmu. Meunyoe pih hana ileumèe, uroe malam ka seupôt. Murit-murit dalam bosok. Ureueng hana ileumèe nyang hana geuteupeue sapeue. Klop pih. Buta klop. Azan hana meujak, seumayang hana watèe bagaih. Geupeubuet jih peue nyang rôh. Ho nyang geujak lagèe ureueng buta. Ho nyang rôh jih geubloe uroe geuh. Nyan ureueng hana ileumèe. Lé Nabi Isa geuwasiet bak aneuk murit di jameun, "Aku pesankan pada kalian, la tusahib bil maiti." Jangan kamu berteman dengan mayat. Jangan kamu berteman, bersahabat dengan jenazah. Geutanyong lé sahabat, "Wa mal mayit ya Isa?" Siapa yang dikatakan, yang kau maksud dengan jenazah? Siapa yang kau maksud dengan mayit? Siapa yang kau maksud dengan orang mati? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Orang yang mati hati untuk agamanya." Meunyoe ka kalon ureueng nyang hana até keu agama nyan, bèk kamoe pakon, ancoe ka. Jih ancoe droe. Bèk tameungon ngon ureueng hana seumayang. Keu ureueng nyan bèk tabanci. Artinya bèk taikot keu nyang hana seumayang. Cilah cara ramé-ramé, cok gobnyan puwoe untuk seumayang. Nyan tameungon jeuet. Nyang salah gampông nunggu, nyan deungoe beugöt-göt. Bèk teupeue lôn inong tamah dawa. Dawa salah kan? Mah na peudeuh-peudeuh keu dah. Pah malam nyoe neureumpok galak dan neureumpok alasan. Kon, hana meunan. Bèk tameungon geutanyoe ngon ureueng nyang ka maté até. Nyang keuh ureueng ka maté até, ureueng hana lé teumakot keupada Allah. Iblih icok donya nyoe dipeureumat. Donya nyoe sibrôk, ad-dunya jifah. Hadis Rasulullah ka lheueh peugah, dunia ini bangkai. Mandum peugah donya nyoe bangké. Tapi Iblih icok donya nyoe ipeugöt kon lagèe bangké. Dasar bangké, kareuna hana soe eu, ipeungeut ureueng buta lé Iblih, ipeungeut ureueng klo lé Iblih, ipeungeut ureueng hana meu'oh saoh, bangké icang-cang, itot, ipeugah saté. Ayo. Meunyoe na tangieng bangké kaméng icang, itot, itagun, ataupun icrôk, ijok nyoe, beubeulangong ka seubah lah. Iteumé peugöt lé Iblih. Mutasi donya nyoe. Dihias lé Iblih, dipeureumat meunoe, dipeureumat meudih, ipeugöt lagèe nyoe, ipeugöt lagèe jih. Sehingga geutanyoe terlalai dengan dunia nyoe. Tapi Allah Taala ka lheueh gambarkan, ini dunia mataul ghurur. Putra mata kehidupan. Putra mata kesenangan. Putra mata, mata benda. Putra makna mata, dunia ini hanyalah ghurur. Tipuan belaka. Karena hana habéh-habéh donya nyoe. Bu hana habéh, hana habéh-habéh permainan donya. Model rumoh hana gadôh-gadôh. Ha, luweue lam donya nyoe meunan cit. Boroji masa ayah lôn, luweue rapi. Raya uyueb, até tajak, ya. Meusipeureuk-sipeureuk aja lah. Dia sapoh broh, macam baik aja belum-belum dengan. Gleh, broh macam baik. Jamun. Oh, ada dudoe ubeut. Ikheun, luweue pé. Ubeut uyueb. Dudoe beuet lom. Meunyoe ukuran jadi, piah tu ka luweue, meureumpok luweue. Nyan model donya, main dong beurah beh. Watèe manyak-manyak lôn, nyan jak cok luweue pé nyan. Ureueng dudoe, ureueng iteubiet model lom. Oh, watèe dudoe ikheun jubrai. Ha, hana ikheun, hana. Ka luweue rapi. Semi rapi, jubrai. Raya uyueb beujeuet. Hana longgar. Óh lheueh nyan ubeut lom, trok bak tingkat, payah pakai plastik até sôk. Pakai sôk tok, até sôk payah pakai plastik. Meunyoe até sôk, nyang na pakai sôk lé. Nyang sôk-sôk lé nyan kau, tiap awak na sôk-sôk lé, dia sôk tiga na sôk lé nyan paham. Nyang awak nyan saboh lagèe luweue nyan mukah tapi meudeh ju luweue nyan. Hana manoe-manoe sabai jih. Nyang manoe donya nyan. Ureueng nyang manoe tinggai meudeh, tinggai meudeh lagèe sôk lom. Dipeugah lé Iblih nyoe kan, dipeugah, "Trép mantong kiamat, trép mantong kiamat, trép mantong kiamat biasa mantong." Rilek. Ha, jih meunyoe teuka maté singoh taubat, hana masalah nyan. Gimana kena taubat lé? Tengok si umat Nabi Muhammad. Ha, meunan haba ureueng. Nabi Adam geupeugah jalan woe syeuruga. Tanyoe nyoe tajak dari pat tajak tanyoe? Kon dari gampông. Ha? Kiban kon dari gampông, nunggu trok keunoe Jawa kan, dari gampông tajak kon. Nyoe hana peugah antara Aceh ngon Jawa. Hana peugah nyan. Kita sebenarnya datang dari mana? Dasar kita di syurga. Nek geutanyoe, nek cit deuh, nek du deuh. Utusan Allah. Adam dan Hawa dasarnya dari nyang meuranto Nabi Adam keunoe dunia. Geuyue jak lé Allah. Nyoe hana tapeugah lé masalah boh khuldi nyoe, boh khuldi jih hana. Bèk tapeugah Nabi Adam ka geupeubuet salah, buet hana teuma, nyan bèk nyan tutoe. Takot-takot laén lom tacok phon, bèk rôh takheun nyan. Boh meutanyoe desya Nabi Adam pih na. Nyang brat lom. Tapeugah Nabi Adam geubuet desya. Hana geubuet desya Nabi Adam. Iblih. Iblih nyang parah. Nyan ka jeuet keu ureueng nyang mata ka Iblih paléh keu. Nyang teukeuna ureueng teuka, "Tapaléh kah gob?" Nyang ka beungèh teuh. Nyang keuneuk ureueng, "Meu-Iblih kah?" Nam ho. Paléh nyan basa Aceh. Iblis Bahasa Arab. Watèe geupaké bahasa talbis. Peue makna talbis? Pikiranmu sudah bercampur dengan gaya syaitan. Cara seumiké geutanyoe ka jiculok pikiran Iblih. Jiculok dendam. Tanyoe dasar hana dendam. Hana brôk até tanyoe, hana meunoe, hana meudéh, hana lagèe nyoe, hana lagèe jih. Gleh tanyoe lagèe Nabi Adam jih. Iblihlah yang meletakkan sesuatu. Nyang keujeuet ka geupeugah, até ureueng mukmin lagèe ceureumen. Watèe ban-ban ureueng jih teungoh muda, teuh malèe ata buet desya. Ya kan? Hai lagèe aneuk SMP meucewek ka hijeuet. Ngon SMA that-that. Buet deungon undang. Aneuk miet SMP nyang kelas-kelas SMP nyan, ka jiteupeue kana awaknyan ka rayeuk, kana peue nan, kana nafsu, nyan peugah haba ngon cewek, yo, yo, dah. Meunyoe ureueng jameun ni, reudah ureueng droe ngon cewek, kana aneuk miet ka lheueh meukawen, ya. HP tan sapeue, ha? Telepon tan, kirém surat, telepon leubeh. Mana ureueng tuha? Ureueng agam nyan teuh, ureueng inong yue, baru pian datang leubeh. Inan cok surat baca. Nyang ureueng-ureueng jih geupeugah. Nyang lagèe nyoe, teuka geujak-jak pun, ka geubuka rahsia droe kan. Roh geupeugah. Hanjeuet, hanjeuet. Nyan teungku phon-phon. Oh, watèe taneuk peubuet desya kan. Ceureumen nyan deuh, kita takut malu kita. Nampak. Tapi ban kana desya, tanyan ceumar bacut-bacut. Keuneulheueh buet, watèe desya ka lheueh. Ah, watèe deuh droe keudroe teuh, mirah, malu deh. Watèe desya nyoe ka jai, kaca ka seupôt, ureueng nyang ka trép dan peubuet maksiet hana lé kan. Ureueng phon-phon geupeubuet desya nyan ya galak, hana aman, risih, teumakot. Tapi meunyoe ka trép dalam desya, geuh nyan merasa tidak berdosa, karena ka hari-hari geuh gelap kehidupan geuh. Peue sabab? Karena donya nyoe. Iblih nyoe ijok donya nyoe, iseutèl meunoe, iseutèl meudéh. Nyang tujuan Iblih geutanyoe nyoe, ineuk peuhanco, iyue jak bak jalan jih, iyue seudot jih, ngat trok dalam neraka. Ya Rabbal Alamin. Wallahu a'lam. Sallallahu.